Les cloches m'appellent. Dieu m'attend. Il est temps de laisser mon tablier, mon clavier. C'est l'heure du rendez-vous. Je fais place et reçois maintenant celui que je nomme Dieu. Un rendez-vous important pour lequel j'habille le lieu. J'habille mon cœur. Je me pose et me défais de tout superflu. Je me prépare parce qu'il m'attend. Je me pare devant Dieu, alors qu'il m'accueille désemparé, dépouillé, tel que je suis. Quel mystère, Seigneur, que cette attente de Dieu pour l'humain. Tu m'attends. Tu tends vers moi. Tu tends la main. Tu ouvres ta main pour tout ce que je souhaite ce soir déposer. En silence, relâchons nos tensions. Je suis au rendez-vous et je souhaite te parler, me confier, te dire et te raconter ce que bouscule, ce que déplace dans ma vie, dans le monde, ce mal nouveau, sans mots nouveaux. Devant toi, avec toi, Seigneur, j'écris le livre de mes jours. Hier, ces semaines de confinement, le quotidien en famille, le face-à-face avec l'inédit. Tu m'offres tant de temps. Tu m'offres tant de neuf que je ne sais qu'en faire. Je cours, je contemple. Je remplis, je m'agite. Je soupire, je médite. Le temps est long et je rêve de lendemains heureux, de jours légers. Aide-moi, aide-nous à vivre et penser cette révolution, à penser, soigner ce que je perds et pleure. Mets-moi à ton écoute. Apprends-moi à prier. Alléluia. Du haut des cieux, acclamez le Seigneur. Acclamez-le, vous qui êtes là-haut. Acclamez-le, vous tous ces anges. Acclamez-le, vous toutes ces troupes. Acclamez-le, soleil et lune. Acclamez-le, vous toutes, étoiles brillantes. Acclamez-le, espaces les plus élevés des cieux. Et vous aussi, masse d'eau plus haute encore. Que tous acclament le Seigneur, car il a commandé et tous furent créés. Il les a établis pour toujours. Il leur a fixé une loi à ne pas enfreindre. Depuis la terre, acclamez le Seigneur. Acclamez-le, océans et monstres marins. Vous aussi, feu et grêle, neige et brouillard, vent de tempête qui est soumis à sa parole. Acclamez-le, montagnes et collines, arbres fruitiers et tous les cèdres. Animaux sauvages ou domestiques, oiseaux et reptiles. Acclamez-le, roi de la terre, et vous aussi tous les peuples, les princes, les dirigeants de la terre. Garçons et filles, jeunes et vieux, acclamez-le. Acclamez le Seigneur, car lui seul porte un grand nom. Sa majesté s'étend sur la terre et les cieux. Il a rendu force et fierté à son peuple. C'est un titre de gloire pour ceux qui lui sont fidèles, pour tous les membres d'Israël, le peuple qui est proche de lui. Alléluia.
Seigneur, regarde à nos cœurs, contemple nos vies. Anges ou démons, petits ou grands, nous sommes tous blessés, fissurés. Notre chant est voilé, notre louange étouffée. Écoute notre prière. Devant toi, nous présentons tous ceux qui souffrent, dans leur corps, dans leur être. Devant toi, nous présentons tous ceux qui luttent pour soulager, accompagner, guérir. Devant toi, nous présentons tous ceux qui nous sont chers. Devant toi, nous présentons tous ceux qui nous égratignent et nous peinent. Guide nos mots, guide nos gestes. Glisse ton amour, ta lumière, dans nos failles. Que nos fissures éclatent l'image que nous avons de nous-mêmes. Que ton souffle saint s'engouffre dans nos fissures. Seigneur, fais de nous des artisans de paix. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Par le Christ, mort et ressuscité, tu as manifesté ta gloire. Que nos fragilités soient chemin pour ton œuvre. Viens nous pétrir, viens nous guérir. Dieu de tendresse, inonde nos failles de ta lumière. Maurice est mort, et quelques autres encore. Maurice est mort, Théo et Walter, et mon père, ça fait beaucoup en une année, beaucoup de silence à porter, beaucoup de portes qui se ferment, qui se ferment. Mais il y a la fissure dans le mur, la fissure. Mais il y a la fissure du jour dans la paroi de la mort. Mais il y a cette brèche dans le mur, cette brèche de Pâques pour chaque nuit. Chaque nuit de ma vie. Que le Dieu des temps anciens, le Dieu qui traverse l'aujourd'hui avec nous, le Dieu qui nous tire vers demain et vers l'éternité, nous bénisse et nous garde dans sa paix. Amen.